Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, biasa nih ketemu lagi bersama saya tentunya di channel Mas Fajar teman-temannya. Oke, gimana nih kabarnya teman-teman? Wah, pasti baik-baik selalu ya teman-temannya. Selalu jaga kesehatan karena tahu sendiri ya teman-temannya, di sini lagi musim penghujan ya teman-temannya. Tentu hawanya juga sangat ekstrim sekali. Wah, apalagi di daerah saya ini lagi terkenal viral-viral apa ya? Ada banjir nih teman-teman. Karena hujannya sangat deras jadi sering sekali menimbulkan banjir teman-teman. Hampir setiap minggu nih teman-teman. Di daerah saya pasti ada banjirnya. Oke, kita jangan bahas itu ya teman-teman ya. Karena kalau bahas itu wah pasti lebih panjang lagi. Oke, di sini kita apa ini? Stok trafo donat dari Blackson ya teman-teman ya. Ada 25 ampere nih teman-teman. Mantap sekali. Untuk harga nanti teman-teman bisa cek di deskripsi saya ya. Kalau enggak di kolom komentar nanti bisa saya kasih tahu ya teman-teman ya harganya. Karena bervariasi teman-teman. Yang 25 ampere ini harganya sesuai dengan voltase yang dikeluarkan ya. Jadi nggak sama, ada yang 65 25 ampere 45 volt, ada yang 55 ada, dan yang 65 juga ada. Nah, buat teman-teman yang pengen request juga bisa ya. Misalkan satu trafo ini mau dikasih 45 55 65 pun bisa ya teman-teman ya. Pastinya harganya lebih terjangkau. Apalagi bisa juga saya kasih harga sama dengan harga trafo yang 65 voltnya ya teman-teman ya. Jadi sangat terjangkau sekali ini harganya. Teman-teman juga bisa cek juga harga-harga trafo Blackson saya dari ini Mas Fajar ya teman-teman ya. Bisa dicek di Bukalapak, yaitu lapaknya namanya Mas spasi Fajar spasi elektronik ya teman-teman ya. Karena kalau disambung nanti teman-teman nggak bakal bisa ketemu lama ya. Kalau teman-teman pakai Mas spasi Fajar spasi elektronik langsung bisa ketemu di lapak Mas Fajar pastinya. Kalau enggak teman-teman bisa cari juga di bagian atas di pencarian, ketik aja langsung trafo Blackson, wes pasti langsung muncul itu ya teman-teman ya. Ini ada trafo 15 amperan karena yang di pasaran lebih nggak tahu, saya juga bingung ya teman-teman ya. Di pasaran paling yang diminati itu 15 ampere ya teman-teman ya. Entah itu dari harganya mungkin ya teman-teman ya, harganya sangat terjangkau dan sangat selisihnya itu sangat sedikit dengan yang 10 ampere ya teman-teman ya. Ini adalah trafo 15 ampere 65 volt CT nih teman-teman ya. Ada 55 nya, ada 65 nya teman-teman ya. Dulu mungkin jarak antara 65 dengan 55 itu jauh teman-teman. Jadi di situ teman-teman banyak yang ngeluh. Nah, sekarang kita sudah perbaiki jarak antara 55 dan 65 volt CT-nya itu berdekatan ya teman-teman ya. Karena kayaknya nggak bisa berjauh-jauhan. Yes, nggak dek. Karena ya itu, kalau CT-nya jauh dari 65 kan kebanyakan teman-teman kalau yang pesen misalkan 15 ampere 65 volt itu yang pasti sering dipakai itu yang 65 volt. Nah, sedangkan CT-nya itu gabung dengan 55 ya teman-temannya. Nah, makanya sekarang kita udah ganti posisinya, yaitu hampir segini semua teman-teman ya, sama 55 dan 65 CT-nya sama. Oke teman-teman, oke, ini juga sama, 65 ya. Ini juga sama. Kalau ini trafo 25 ampere 65 volt CT balap ya teman-teman ya, pastinya ya. Mantap sekali ini. Kalau ini 20 ampere nih teman-teman. Nah, ini dia 65 55. Kalau ini CT-nya di tengah ya teman-teman ya. Karena ini yang produksi ada 4 orang, jadi ya maklum versinya
beda-beda, tapi insya Allah posisinya masih dekat-dekatnya teman-teman ya. Meskipun ada yang 65 sini sama 55 CT 55 baru 65. Ini ekstranya aja ada 15. Nah, kalau teman-teman mau ekstra 12 full, tinggal nanti request aja. Dan kalau ya serius, nanti ada WA-nya juga. Kasih tahu saya nih ya, WA-nya di 0878 ya 30004992 ya teman-teman ya. Nah, di Bukalapak juga bisa teman-teman. Kalau mau ada ekstra tambahan tuh ya, teman-teman bisa tambahkan di kolom catatan saja ya teman-teman ya. Apa teman-teman mau request tebel tingginya trafo juga bisa ya, tapi syaratnya itu teman-teman harus bersabar ya teman-teman ya, karena di sini juga kan enggak cuma teman-teman ya, misalnya ada yang dari toko ya. Ini alhamdulillah udah masuk ke toko-toko elektronik daerah Brebes teman-teman. Teman-teman bisa mencarinya ya. Salah satunya ada di Aris Elektronika. Kalau teman-teman daerah Brebes mungkin pasti tahu ya, Aris Elektronik tempatnya di Kedawon tuh, pasti teman-teman tahu ya. Terus juga nanti ada di Liber Elektronik juga ya teman-teman ya. Kalau teman-teman daerah Cirebon, Jawa Barat, nanti bisa langsung ke tokonya ya teman-teman ya. Oke teman-teman, oke lah kalau begitu. Kayaknya cukup sekian dulu ya perkenalan Trafo Blackstone. Alhamdulillah udah semakin berkembang. Satu lagi nih teman-teman. Nah, dulu kita itu coran itu menggunakan plat ya teman-teman ya. Nah, ternyata setelah ditelusuri ya banyak keluhan ya teman-teman ya. Nah, keluhannya itu ada yang bilang CT-nya itu nyetrum ya teman-teman ya, ngegron. Nah, sebenarnya itu trafo nggak bermasalah. Yang bermasalah itu adalah tutup trafo itu ya teman-teman ya. Trafo itu kan tutupnya itu pakai plat besi ya teman-teman ya. Nah, plat besi itu menimbulkan bias yang sangat luar biasa teman-teman. Nah, jadi biasanya itu pasti masuknya ke ground teman-teman. Meskipun teman-teman di bawah sudah pakai alas ya, udah pakai alas tebel, kayu tebel misalkan, tapi tetap aja nyetrum. Nah, itu pengaruhnya di plat itu teman-teman. Nah, saya sudah mengantisipasinya, yaitu sekarang udah pakai coresin ya teman-teman ya. Ini sudah dicoresin ya, udah kuat sekali. Dulu pernah ada juga pas waktu saya belum menemukan cara ini, ada pakai kompon ya, dicor pakai semen putih. Nah, tapi itu kendalanya cepat pecah ternyata. Saya juga mohon maaf karena yang dulu pernah beli ya, mungkin sedikit kecewa dengan produk saya yang pas waktu memakai cor itu ya teman-teman ya. Kalau sekarang mungkin insya Allah udah pakai cor-coran ya. Nah, nanti teman-teman kalau pengen tahu juga nanti saya bikin videonya teman-teman ya. Nanti mungkin kalau teman-teman pengen tahu cara mengecor pakai resin, bisa nanti ditambahkan di kolom komentar. Nanti kita sharing-sharing di situ ya. Nanti bisa saya buatkan video cara ngecor dengan resin. Oke teman-teman. Oke lah kalau begitu. Terus apa lagi nih, alhamdulillah semakin sempurna produk trafo dari Blackstone ini teman-teman ya. Lebih mantap karena alhamdulillah di pasaran juga semakin ramai ya teman-teman ya. Jadi mengharuskan saya untuk menyempurnakan produk saya ini ya. Oke teman-teman. Oke lah kalau begitu. Oke, terima kasih buat teman-teman yang sudah mendengarkan curhatan saya ini ya, curhat saya ini teman-teman. Oke lah. Oke, cukup sekian dulu. Mohon maaf kalau ada kekurangannya. Terima kasih buat para subscriber saya yang sudah mendukung saya sehingga saya juga mempunyai usaha seperti ini ya teman-teman ya. Oke, akhir kata dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.